Buongiorno, benvenute, benvenuti, sono il sindaco di Dolo, Gianluigi Naletto.